खुलुमबाय का टाउके बुसनो तिने आंखाने हाय नरंनि दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल टाउके बुसम तिने हाय नाय फाइजापि का नरं खानि त्रिपुरानि सोमोन्दो नकोग्रक सानाय त्रिपुराओ ताबुक जे उरपाट लै तंमानि फादरहानि फाइनाय बिदेशी बांलादेशी कुमा त्रिपुराओ ताबुक तिप्रासानो मांसि सकमर सुकनानि तिप्रासानो बुथार सुकनानि तिप्रासानो ओ त्रिपुराहानि नामो निशान मिटा देने के लिए बहुत कोशिश कर रहा है हमकई त्रिपुरानि हिस्ट्री बुमुंग जागा जे तंमानि ओ त्रिपुराओ तिप्रासा कुनु समय फानु ग्रुइ अब हाय खाइनानि बागै कायसा साइट गय दं नरक साइडा मानसिरो साइमिया दिनै आपनो तुनि कक सानाय नरक भिडियोनि पुइलान सिम पाइथा जरा किसा खालगै नायना बागै चाइटकदि ताबो बरंनि खांरानि बिसिंगो एमन कायसा टीम अंगरका ओ टीम रक ষড়যন্ত্র খাইনানি বাগুই বিসিংতই অনেক চাইতংনাই আজাগো ডিএম যুক্ত তঙ্গো এসপি যুক্ত তঙ্গো কত কত মিনিস্টার লেভেলনি বরক বরক বাই যুক্ত তঙ্গো বরক কাইসা এনজিও সিস্টেম কাই সামুং খাই তঙ্গো রাজা কোন কুরই তিরপ্রাও হাও কোন রাজা কুরই মঙ্গোলিয়ান রক চাইনা বা বার্মাসনি agi kisa misa bukung barati prasarok phaikya tong phaikya owa haike borok kaisa history khare nai tongo borok oro phai tong phaikya borni borok borno sungoro ni ruklainai owa hai samai tanglai tongo tabuk tabuk te busong norok aboni bagino borno logiri mani prasano sak nangyang mani tabuk noroni ostito rakha komanai noroni kok borok roman script ba kok borok sanmani point to mayang nai noron culture mayang nai politics right mayang nai ha mayang nai abono to ha sakmajang mani taukte buksong norok tamni bujia sia borokni borok bangladesh ni phaimani balogia ang sawa agi busawu taw busawu borok sikangno phaitham paigrao hayoi hab bab sithango oroni dm police minister rokbai kaham ka sinimani pore bangladesh thango aina hai thangoi ayangni कुटी कुटी borok ni yang ni rang khogo business khaina hinui khogoi khari phayu bank ni rang nau bangladesh ni oba haikai yango phayoi smuggler khai payo drugs phalo aini mani butui phal payo oba haikai kuটি कुटी টাকা ni yango 4-5 বছর bainu malik mani pore borok gari bura building koto koto tanglainai jaga koto koto pailainai oba haikai tiprasano sak nangya kok sanai thursano sak nangya kok sanai dormo tui kok sanai norono khana tamo gita poriya tam gita tuiya amni kristanum norono sabo shahorok kristanum phaini noi minority ba thuruksa phanung to silchor ba guwahati ni borok tirprao phai samung khai mangla obo hai gundami rok khaimani nugui tung o cherrom ni joton background check khaiatai norok mannai bangladesh ni phaimani balok jagya ko borok smuggler aingo bo gundagiri khai phaika aingni kuটি कुटी malik ni borok ni yang ni rang dukari ui phayoi india o haboi borok business khai tungo india o phayo orang no tosa samung khai tong phai taukte buksong india o borok ni account samjak bangladesh o borok ni account tongo obo haikai ষড়যন্ত্র khai tongo norok check phanu khainai di manjak bainai gobangma tabuk tirbrao je ganang ganang kuটি कुटी malik ni tongnai lakh lakh malik ni tongnai khangrai rok jotonu ayang bangladesh ni borok bai tabu lenden borok ni business choli tongo abo haikai nini tiprasale obo hai business khaina bu si hai bungmaya bangladesh ni borok bai sinijak bukurui obo haikai khainai ke tiprasa boba haikai koso kanai ba ke borok borok boba haikai saltam salburi baino kuটি poti thangba obono borok ni sombok te yang ni rang ganang no khai yang ni borok bu respect riwo yang ni borok borok no loan bank riwo rom le tabo bo kuটি kaisa ni malik kai nung bank ni te kaisa kuটি te 1 কোটি 2 কোটি hai nai man bo hai borok busangwa agu goi tham kai borok je kono samung khana tha kai je kono percentage manu je japan faltani 10 paisa 20 paisa kai man kaisi kuটি kuটি falja kai busuk phai to salo kai oba hai kai borok ni income mung tong al income se uti rok thangi tong hai kai a jaga wansunan dorkar aboni bagoi norna thancham din sabo sinti prasaro kai hingsa sak besak mili maya khorsate khorsana torjago party ka dal khuluk layano nini Hyderabad, Bangalore, tiprasa si mili malaya bobo kotor sego hai Bombay rogobo Delhi rogobo Kerala rogobo Chennai rogobo oba ekai sini tiprasa rok pirja ajagabo sak kaisa sak samung khanan thangui tongui manchi arogo job khai tongui manchi ajaga pointo kotor sek layo ok banglai tongo chichilala oba hai dunia o choli tong taukte bukso hake tirpura ni tiprasa rok bu oba hai kok banglai mani Delhi party ko talkhuluk layo kotor sek layo kintu ain nanni Bangladesh ni 5 বছর nangya phai gnangoi nono dom kiri tong phai mani nono Mongolian China ni Hormas ni ugroponti kai kuno jawab rimaya abrang ni bagai kok thaisa saimaya chini borok obo haikai je sate hinja goi tong tamni bagai hinjak tong kai chung thancha kurini chung hinmot kurini an kurini tamokai je kisa misa hinjak kai ba kutuk jakai bu borong ni dalalungi nai borong logi phan phunogoi ulta te prasana no buthana ni tok thana ni obo hai phan tui phayo proshashan ni phan tui phainai police ni phan tui phainai e prasana no emesanai kintu borong borokai rep phan phai khai phaidi borong phan butari phaidi borong ni bumunggo ya siti sanani inmot kurisi ni tiprasaro nijini bahan jok phano rep khajak tongdi orang ti saiman nai kurui ukil phanung tongdi nung master phanung tongdi jesuk degree kotor phan nai tongdi agortla phano nung property tui tongdi kintu borong ni dalali khai tongo borong ni sagoya surui kok saimai abo hai angnugo nogrogo bongma borok saiman do tuino nijini bahan jongno wansa be bedugui maribu sakni bibino sakni busa jogno wansa be bedugui maribu
oba hai tolak lai tongo song saimani tongo nugui tongo sidritui tongo ani o kogrong no khonanai rok norok ni sagok laijagui tongkhana norok saimanu norok ni gana gani o bongma borok je Bangladesh ni borok khai smuggler khai kuti kuti rang income khai police buromia borok no borok boba haike sombo pungman borok no to nini bahan jono bo kaijana hitlang thangai thu chawiya kare hor aboni pore te khorsa ni bahan jono tlangoi thui chawi horo oba haimang khaijagui tong hakai norok bo dino khasi janai bo dino thanchang nai bo sokai norok tei rang pusa ni bagui latok jagui tong sinai karol jagui tong sinai norok no borok ni bai dongoi kok sakai norok no phona dada borok ka ham ni hinma bai ni kongchuk jagui tong kento nono phona dada hani kongchugui kok sapanu kongchugui kok sapanu kento nono karol ni borok bisi jora nangya no haina hai aduloi akhlaioi jelo daimi hormanu borok oba hai borok ni technique tongo buddhi tongo borok kha buddhi kurum tatal buddhi bai borok jiti tongo Gaboni bagunu norok oba hai tatal no lo guitar ready kok rapist borno lo guitar ready norok kaisate kaisano ka hampujanan chai todi hamjanan khaidi o chuak drugs nungyawoi janna munda thungyawoi adi busango sung yak ba yak miliwoi thumsa khai mosamsa khayoi sung buba garan lo giriwoi siniti prasanote kisa kusogotti sanani siniti prasad jemon bujak tokjak rap khaijak sakrini bonchito jekunu kheladula ni bonchito business khanani bonchito loan pointo maya jaga phano bonchito ngitongo a pointo land right maya alchar language nini roman okala ni simino sung o script no toy dabi khai phailayo abu point rijagya sung tei bo jaga thangui sogui nai tei busuk andolon khainai tau tei buksong apuni bagoino BJP hinlaya wati baisino debate khai ton mani o jinis no ma buji nai o debate khai ton mani party ni mungoi isa misa rang bai 5000 10000 bai norok ta paijak di norok paijak gai norok nije komanai jini yakungo nijini ruwa bai tan mani klayo apuni bagoino ta paijak de kisa cost tong di jini ostito rokha khainani bagoisa buini dalali khaya oi ogo sing fan asugui tong di kebu Fatarni fainai buini borrokai belaikai kok kurung kok kesangkri sawi nono buka galiui paikiu nono aboni baguni borok khai no logi riawi norok busango anchangani khaidi thanchangoi krak khai bobagan logi phaiui bobagan kusugotti sanan chaitok di norok Jotono salsa haksang mamannai bubagarane bisingtui tirpra hawa tong thai mannai buini bo songrok tei norno rep khai mangala buthar mangala o koto khai kok sai mangala amsuk jrati anggeran diri kok sautau tei busong norok kisa wansukdi kisa babui busang humdi haike asuna istu tapte buksong norok video no share khai joto lokrono punno khai paito ko haina hai sasino norok joton ka hamtong nisu to tongdi tirin bago haina hai joto nono klong pika